sí. ¿Y el resto del año practiques d'alguna manera o...? Mira, el resto del año ahora tengo metido en un plástico oscuro, primero plástico blanco y luego plástico oscuro, porque empecé a coger palmes de aquí, que son verdes. Vale, ¿y son de palmera normal? De palmera normal. Yo tengo un celorio, bueno, mi padre tiene una finca, tenemos una palmera y corté, digo yo, voy a guardar a ver. Por probar, claro. Por probar. Y ahora téngola metida a ver cuánto puede aguantar. Y si se llega a poner amarilla como aquella. Claro, bueno, pa saber cuánto antes la tienes que cortar antes. Sí, y pa ver si se pon amarilla o sigue quedando en verde. Eso todavía no lo miré. Ya. Porque, claro, les d'allá tienen más sol y son amarilles. Claro, claro, pero... Porque les saquen de... Pero aquí no, aquí son verdes, aquí no. Ya. Bueno, oye, pues ye eso, ye ir probando. Estoy probando y estoy mirando a ver qué puede pasar. Ya pal año que viene ya lo sabré. Claro, lo bueno es eso, dices tú, oye, pues mira, no tengo que pedir, tengo aquí, puedo aprovechar producto local. Pues sí, pues sí, porque, oye, aunque traigas alguna de allá y puedas trabajar también les de acá, puedes mezclarles. Sí, porque además total la palmera tienes que podala, o sea que... Sí, tienes que quitar les hojes. Ye pena, porque dices tú, voy a tener que tirarlo, igual lo puedo aprovechar. Pues sí, pues sí. Y entonces, sabiendo que lo tienes tantos meses guardado y que se pon, o que no se estropea o tal, eso quería saber este año, a ver. Sí, o que igual tienes que abrila un poco antes pa que vaya cogiendo más luz, menos luz. Exacto. Claro, exacto. En periodo de prueba, un año antes, está bien. Eso es lo que estoy haciendo ahora, sí. Claro. Sí, sí. ¿Y ye distinta la palma d'aquí o ye la misma? Me refiero, ¿ye más gruesa, ye más...? No, la palma d'aquí ye más gruesa. Sí, ¿eh? Sí, tien, no sé si tien más aceite, si menos aceite, eso sí que no lo sé. Sí. Pero les d'allá son les hojes mucho más fines. Es que son de dentro de la palmera verde. Sí. Porque allá te venden lo amarillo, pero lo sacan de una palmera verde. Vale. También. Sí. Allí les palmeres también son verdes, sí, sí, sí. Y lo sacan, como si dijéramos, lo de dentro, lo del cogollín de... Sí, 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 sí. Y está más amarillo. No sé si es por ser más joven, si por el calor. Ya. Sí, porque eso sí que no lo sé. La falta d'humedá o... Sí, sí, claro, ye sí. Que les palmeres son del desierto, más o menos, vamos. Claro, ye que, a ver, el cambio de temperatura ye clave aquí. Y entonces eso ye lo que estaba mirando a ver qué pasa. Bueno.